Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa ia guai. Nuam i maw taw, khon zong nuam ina. Pasian ompihna ngah hang. Ina lawm mahmah hang, kum pen a bei ding ziau maw taw. Ina Pasian ina tu kum pen nung kum lam tawh kibang lo ina hong cidamsak mai sa ing. Bang hiam cih leh i nat hanga pen dam kik kik te maw. Ina tua hi ina, i Covid cihte pawl zong la kiza kha nawn pha lo maw ci ni. Ina a nei sim i om phial zong maw. A nei sim bek hi ina a kilangpi a kinei nawn lo e maw. Ina tua hi ina Pasian hehpihna pha dang. Halleluiah. Ina tua Topa tungah ama minthanna hi ta hen ci ina tua Topa tung lungdam thu ko nuam masa ngei. Ina tuni pen ni thupi mahmah hi ei a ding ina. Amen. Ina den ina naupangte mawtaw tawh kong pai uh ina, ka naupang pa uh ina, a neu pa ina, tuni letsong kipia diam ci e biakinn ah. Aman pen nung kum a pen na ciamteh ve. Ina tua leh thei lo maw taw, siamahten thei lo dia ka ci ve. Ina ngak phot leng kithei ve ci e, surprise in hong ngai ve. In tua hi ina siamahte Topan thupha hong piaksak hen. Ina tu kha pen piakkhiat kha leh bang a le ngah kha hi ngiat ei ve. In tua i cianga pen Pasian ina a piakhia ziahziah dia thupha hong pia hi. Amen. I piakkhiatna tampite kimu thei hi. Zong ngah hi hang. Amen. Ina tua i ngah lakah a kimu thei lo mate, Jesu mahmah i nuntakna ding i ngahna tua nambat khatna hampa pen a ngah. Tua lo a dang a nengneng tampi zong i ngah i muh theih. Kei bang hi ka puan ka sutte uh maw, Sia Piang zong hi ina, ko Sia Teng Thum bang pen Sia Kimte innkuan mah hong piakkhiat hi. A lungdam kohna tawh khut beng ni ei. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak hen. Ina bangci a dim ziahziah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Dim ziahziah. Ko pasalte bel dena i cih dana lungkhamhuai khol lo e. Ina pasalte ina ka puansilh ding om kei i cih leh bel a siang a kitaihsa om lo cihna hi lel ina. A yang numeite in pen ka puansilh ding om kei a cih leh pen bel a thak mate, a brand new, nungkala a silh lo, a kisilh ngei nai lo om lo a cihna hi e maw, kibang lo e. Tua hi ciah ko pasalte pawl bel baih lam lel e maw. Halleluiah. Ina tua hi ina Pasian hehpihna vive hi, hih bangte pen letsong maw taw. Ina piakkhiatna pen bangci a sepkhiatna tawh, gamtatna tawh mate, lahkhiatna tawh i piakkhiatna le kipiakkhiatnate khempeuh Topan a zah tampi in thupha hong piaksak ta hen. Guai, tu kum sung ina tampi ina inn lei hi hang. Ina mawtaw zong lei hi hang. Nung inn bang pen mawtaw thak. Halleluiah. 2023 i lian ei ve maw. Ina khaupai mah vanleng mahmah bang hi khiukheu maw. Ya, Siamah Cing Boite amau thu ngen a kum a sim i ngiat pen Pasian pia maw taw. In cim a kuamah peuh a dangte zong tampi om a ngei. In inn a hoih mahmahte nei hi hang. Mawtaw zong a hoih mahmahte Pasian pia mawk hi. Ina ka simte ka ngaihsutte pen lamdang sa ing Pasian hoihna pen. Halleluiah. Ina sum a hau zuahzuah zong kikhol lo hi. Ina tua a sum hi a mawtaw leite khong inn lei, mawtaw leite bang pen bangzah down kei nai vua ci leng bangmah pia kei ung ci mawk ahi ve. Bangmah piak lo a mawtaw lei theih cih nuam ngel lo maw taw. Kawlgam khua a nei di leng bangci ngah mawk ding. Inn pong ding ci la inn lam lo a maw. Ina bang tawh lei ding maw hi mawk ahi ve maw. Ina Pasian hih gam hong tun pen muh theih mahmah zong thupha hong pia hi. Halleluiah. I kha lam le i lungsim lam bek hi lo maw taw. A kimu theih a kilawng thei ngiat zong thupha hong pia mawk hi. Tua pen lungdam kohkoh huai hi. Amen. Pasian i hoihnate pen en a ngen ciang bek hi lo, a gen ciang bek lo, bangci a living, bangci a nuntakpih kha mate, tua dia Pasian hong koih mawk hi. En Topa tungah lungdam koh huai mahmah. Amen. Ina ka ngaihsutteh inn leite khawng zong e, mawtaw lei khawng i ngaihsutteh banga tun inn bang pen tampi takin a inn second home ci ciangin a inn nih a nei khawm bel hi kei ina, inn a nihna ci ni maw. Ina inn a nihna a lei ve. I lei masak sang a neu zaw a lei i om hia? A tawm man zaw i lei om hia? Hih takah pen bangci a inflation mate, ina sipuai a khan man ci dia maw, hih interest a khan man bek, a van man khang man bek a mate, ina a tam man a kilei lo in i lei ngiat pen a masa sang a tam man zaw hi limlim, a hoih zaw hi limlim hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen zong a lamdangpi khat hi. Ngaihsun leng maw, a thupi hi aw. Bang hang hia? Pawlkhat ten pen inn a nei lo maw, a masa pen apartment a om tek hi ve. America i tun tunga pen inn i lut ni pen inn tawh bangci a cash down tawh a lei pah i om hia? Ki om lo. Apartment a ki om ngeingai e. Ahia, innkuan tawm taleng tam taleng mate, kidim zihziah, dim mihmeih, pawlkhat bang pen dim mihmeih mate, kilum mihmeih, kilum zihziah a kikoih hi ve. Apartment sen khat. Tua ciang sen nihna bangci, Pasian thupha hong pia, hanciam nasem hanciam, thupha hong pia na inn, kupa inn kinei ta. Ahia leh kupa inn nei. Pasian tua ta upgrade hong bawl to leuleu na, tua pen hawmthawh ta hi cianga inn a dang khat lei leuleu hi ve. A nihna, a thum, a nihna, a sian kah to leuleu, inn nihna. Halleluiah. Tua i lei cianga pen a tampi tak pen a lei, a lui sangin a hoih zaw kilei hi. Ina a lui sangin a lian zaw kilei hi. A hia leh a lian zaw kilei hi. Inn pen a neu zaw, a hoih lo zaw kuaman lei lo hi hang. A hang tam, a hang tuamtuam banah, a hangpi din kei banah ka ngaihsut ka phawk khak ciang bang hiam cih leh, i mimal zong kibehlap hi mawk hi. Amen. Innkuan mimal kibehlap hi. US i tun tungin ah, nih a tungte bang pen zia thum bang pha cih bang maw, a li, a kei le nga cih bang, kum 5 le mi nga a pha zong om maw cih bang. Ina kikhangto mawk hi cianga kita nawn lo ve. A hia, kita nawn lo mawk hi ve. Tua hi cianga a neu pen hong kicing nawn lo, i kek kul e. A hia, ina hong kibehlap hi mawk ahi ve. In tua hi ciang a bei zong hong kibehlap ahi ve. A hiang pen a lamdang khat a bang hiam cih leh, a bei kibehlap cih ciang pen a lut kibehlap cihna hi mawk hi. Halleluiah. In Pasian hong khangto saksak hi mawk hi. Tua hi mana inn khawng pen i leiteh a mun kicing nawn lo, ahih kei leh a mi khang, ahih kei leh a mi i kibehlap kei phial le zong pen sepnop bawlnop, bang ci a, behlap nuam, mate activity ci ni. In i zat nang a hang khat teitei om cihna hi ve. A hia leh, tua hi ciang a hoih zaw ki-update, ki-model hi mawk ahi ve. Ina hih i et ciang bang hiam cih leh, mun i a thupitna kilang hi. Halleluiah. Mun i cih pen thupi hi. Mun, ahih kei leh bang ci a, room, Mikangten room, mate a khan ci ni. In a khan ahih kei leh a room, mun i a thupitna khat hong laksak hi. In tua hi na, bangci dia, Pasian in ah sen khat khit sen khat hih bang kahtopih. In tua hi leh hih mun tawh kisai i gen ciangin ah Lai Siangtho sungah Jesu pen a suah nading mun om hia leh, om lo ci hi. Halleluiah. Om lo ci mawk hi. Ina mun i a thupitna tawmkhat kikumto lai dih hiang. Amen. Ina hih la, hih Pasian kammal i zak ciangin ah i lungsim sungah suaksak ding ci hiang. Ina a taktak a pen amah hong suak kik nawn lo ding, a hiang i lungsim sungah suaksak ding ci hiang Jesu pen. In tua hi leh bangci suahsak ding hiam? Mate, ina hih lungdam pawi hunah, lungdam i bawl hunah Jesu pen i lungsim sungah bangci suahsak ding? A bulpi pen lungsim sungah suaksak ding cih teh mun pia ding cihna na hi hi. Halleluiah. Mun pia ding hi mawk hi. Kitangsam ahih ciang pia ding hi mawk hi. I nuntakna sungah Jesu pen mun pia ding hi hang. Hih leitung kalsuan ziate ah, company te khawngah, company te khawng zong ei mun tek om ahi ve, ahih leh i nasepna tek e, ei unit tek, ahih kei leh i workplace a bang hiam a tawh, ei i mun tek om e. In i sepna tek om. In tua ciang kipawlna, organization te, kipawlnate zong amau mun tek om e, mun tek nei uh ei ve. Ahi a, ena kiseh tiptep uh e. Tua ciang pawlpi sung khawng zong pen, biakna sung khawng zong tua dan mah mun kinei tiptep e, mun om tek e. I vek a kihel tek e maw, khat ahih kei leh khat kihel hamtang hi hang. Ina kipiakhia hamtang, ahih kei leh piakhia hamtang mate. Ina ka gen theih zel mah banga hih piakkhiatna le kipiakkhiatna cih pen ka lungsim sungah vom mahmah, a bang cia na hong sem mahmah hi ve. Bang hiam cih leh tuni-a i nek ding bang pen ci ni, i nek ding bang pen zani zingsanga hong pai teng bang pakta mahmah kai ve. Angtan huaisa mahmah. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam kohna tawh khut beng ni. Halleluiah. Pahtawina bawl ni. A vot mahmah mate, vot kiukiau ina, vot kiukiau ina, vot sitset ci diam a hong pai uh. Bek tham lo a WM te maw tawh, i nupite bang pai mawk uh ei, tawh honpi khat mate. A tang hong pai thei lo teng tanga hong pai thei, kei bang tua dan a ngaihsun ziau ei maw. Hong pai thei lo teng pen thungetna tawh hong panpih uh. Ina hong pai thei teng pen amau a mi tawh hong paikhia, hong kipiakhia uh mate. Ina zani pen experience hoih mahmah hi ve kei bang ina. Bang hoih hiam cih leh tampi lakah pawlkhatte bang pen vok i gawh ding cianga, vok i mat ding cianga, a vok ina a nung khawng pana, a tawlam khawng pana a pet dek aw, a peh sawm aw maw tawh. Cih khawng te ciang pawlkhat bang pen bang hiam cih leh, pawlkhat bang pen bang hiam cih leh, bang cia a puan tung khawng a sih khawng bat dim zihzian mate. Ina khala kim kei cih khawng e. Ina pawlkhat lah a go ina mate, a go ina a sisa hi cia koih pen a hona le hong taikhia ina, a nung hong taikhia laulau cih khawng e maw. Ina zani pen experience hoih mahmah hi. Tuate lah kei zong pen kuamah theih loh khat a ka experience khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Sa kaih ding ciangah trailer ah, mawtaw nungah, truck nungah, a trailer a set om inah tua pen ken hih pian kuapkuap e. Zite khawng om, tua ciangah dapliamte khawng om pian ahi ciangah, bang ci dia, kithanemsak nuam lo zong hi ve. Ena hih suk guap inah a sik, a sik a vang khat a om inah tua pen a tunglam pana khet suk hi inah, a kithun suk hi inah. Tua pen ken ka khut tawh ka hih suk guap leh sek lai sam lo. Lut peuhmah lo. A vang tawh kituak lo na hi. Kuaman bel theihpih lo mah ka khut tawh hin. Taka a hiangah khuadam na hi. Inah nupite khawng om kei ciangah a na phawk lo hi na ngai ve. Tuzing pen ka thawh ciangah na na kei maw. Den ciang, den ciang i khut kilet ciang bel nong dop bawl a kul ve. Nidangah pen ka phawk khat pen bang hiam cih leh Kawlgamah tangval no lai pen a khe khawng e, a phei lamah kikoih inah. Tua ciang phanat, since phanatte pawl kikhong inah khut khawng tawh, khutsik tawh sat tan e. In tua pen tha kingah mahmah e, khauh pai kisa mahmah. I theihtheih leh a hua a khauh pai nai lo zawnah amah a to lo ni e maw Kawlgam. Made in Myanmar maw kai cia maw. A sum tawm bei thei thei a kibawl inah a to lo nai del di e maw. Hong phawksak peuhmah hi ve. Inah tawm khat kei bel a khial ing maw, zani kuamah theih loh khala pen thuak kai ve. Inah ka khut taklam inah den ciai kilet ciang inah hong theisiam unla. Ka gen nopna bang hiam cih leh piakkhiatna le kipiakkhiatna pen tampi hong om ciang inah hih i pawi pingpiang thei. Halleluiah. Inah ahi zong inah tuni inah lungdam pawi, ahih kei leh hih Christmas i bawl theih nading inah hong kipiakhia om mawk hi. Hih ei leitung mihingte piakkhiatnate hong om theih nading inah amah mahmah hong kipiakhia ngiat hi. Halleluiah. In tua a thu zong a kikumsuk nuam hi hang. Amen. Inah tua ahih man inah Luka 2:4 pan 7 le a nuai lamah tawm khat sim masa phot ni. Inah Joseph zong David suan khat ahih manin Galilee gam sung Nazareth khua panin David suahna khua ahi Judea gam Bethlehem khua ah a pai hi. Tua bangin min sazian kikhumsak dingin census bawl dingin a pai ciangin tenpih dingin zuthawl a piaksa a lawmnu Mary tawh a paikhawm uh hi. A lawmnu naupai hi a, Bethlehem khua ah a tam sungin nau suah ding hun hong tung hi. Inah Isaiah 7:14na sungah mate dena i sim ahi. En un, a bang cia leh nungak khat gai dinga, bang cia leh tapa khat a nei ding hi. Tua tapa a min pen Emmanuel ahi a leh kici ding hi. Emmanuel a khiatna inah eite tawh Pasian hong omkhawm a cihna hi. Halleluiah. En un, nungak khat gai dinga, Manglaite a bel virgin ci tektek e, nungak siangtho ci tektek maw. Inah a yang ei lai a bel nungak kici nak le a siangtho dia a kingaihsun zong hi kha in cinah. Tua hi cia nungak siangtho kici sese nawn lo inah nungak kici ziau lele maw. Ei dan mah maw. Ei dan mah. In tua hi inah a nungak siangtho khat gai ding a mate. Tua ciangah a nihna bang cia leh, bang nei ding cia leh tapa khat a nei ding hi. Tua pen tuma kum bangzah lai a leh kum 2000 val lai pek ci ni. In tuhunte khangthakte in i zat mahmah khat pen nau suah ding, naupai khitteh bang cia pawi tuamtuam tampi nei uh hi maw. Kei bang, ko bang zang man lo e maw tuate pawl. Thei ban lo. Gamdangah kiom lo ahih cianga ka suah lai, nau suah lai a. Inah a kei ka suah lai zong hi veve maw. Inah a zat mahmah uh khat pen bang hiam cih leh gender reveal cih khat om veve maw. Tua bel bang a leh gender reveal a cih pen hih nau pen numei maw pasal cih gen pulak khiatna hi a. Gender reveal khat cih na pawi bawl kei uh ve, en zong bawl hi ve maw ahi a leh. Bawl kei ve. A hanga pen, a hanga pen tua sangah advance mahmah kum 2000 lai pekin ah nau a hang ei mihingte i gender reveal pen ultrasound mate, ultrasound khatvei nihvei khawng i kisai khitteh kician mahmah ei i cihteh a ki reveal ngam pan ei ve ahi a leh. Pawlkhatte bang pen ultrasound zah inah en nu le pan ngak lai ciangah a bawk kiukiau om kei ei ci numei ding a ngaihsun uh ei ve. A hanga pen ultrasound nihvei thumvei hong zai kik uh teh a kalkawma kitep khawng na hi inah a kim lo pasal khawng na hi ci khawng a man lo thei lai ve maw. A hang pen hih Lai Siangtho sungah pen bang hiam cih leh gender reveal khempeuh lo ka a advance mahmah pen Jesu hi. Halleluiah. Tuma kum 2000 ma pek hi. Inah tunteh mipilte pil kisa mahmah, siam kisa mahmah, scientist-te khangto kisa mahmah hi. Ahi hangah pen gender reveal a masa penpen pen Jesu panpan hi. Halleluiah. Tapa khat nei ding ci ngiat hi. Amen. Inah Pasian pen advance mawk hi. Halleluiah. Kha Siangtho nasepnate pen advance hi. Advance mahmah hi. Outdate ngei lo hi. Tua manah Kha Siangtho i kitangsapna tua hi. Amen. Nungak khat nga a gai dinga mate, tapa khat a nei ding, pasal hi ngiat hi. A nei ding. Tua tapa a min pen Emmanuel kici ding hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm a cihna hi. Halleluiah. Omkhopna i thupitna i tel banah zani tampi tel kai ve. Bang hang tel kai hiam cihleh, nupi teng pai ciang maw, papite pen hat cihtaka hat. A vot zong phawk lo uh. Halleluiah. A vot ke, ka muai aw, ka muai aw, zani. Inah nidang lai-a pen bel, na khawng i sep cianga pen tua sagawh khawng i om ciang mate, kizekai kei tua kibang e maw. Zani pen lawmte manlang semsem tawl peuhmah lo, kuaman pa bangmah complain om vet lo e maw. Inah hat mawk uh ve. Halleluiah. Ei bang law uh e maw. Inah i gen nopna bang hiam cihleh, omkhopna thupi hi mawk hi. Kipanpihna. Halleluiah. Omkhawm. A zu, a zu a ham kiphawk lo hi mawk ahi ve. Gim lo tawl lo vai te khawng mang maw taw lamdang sai. Vit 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 i lian ahi ve. Inah kei bang lawmpa hizah hat hi gige maw ci kai ve. Inah a lamdangpi khat hi. A hangah a nungah a thapi khat na mawk ahi ciang maw, supporter khat na mawk ahi cianga. Halleluiah. In tua hinah omkhopna pen na thupi hi. Halleluiah. Tha kipiakna thupi hi. Inah hih leitung kampau zia, kampau tenah numei le pasal pen equal hi ci e maw. Ahi a leh i za ngei a, numei le pasal pen equal hi ci, kei bang equal lo hi a ci kai ve. Bang hiam cih leh Pasian a equal ding bawl hi lo. Ahi a leh Pasian ah a lang le a lang i gawm cia khat a equal un khat a piang pan ding e. A lang tuak a, a kim nai lo ang bawl ei ve. Tua cia i kigawm khop cianga nupa a kigawm khop cia khat hi pan e maw. In tua i cianga hih leitung paizia cian, leitung paizia, leitung i human rights standard tawh pen equal. Kei bang pen tua pen sang pha lo kai ve. Bang sang lo kiam cih leh Mary, Mary pen a gil ah nau pai ve, ahi a leh. A hangah pen Joseph a pai hia? Pai lo. Bang hang? Rule nei tek ahi ve. Kibang lo hi. Numei le pasal kibang lo. A kibang lo dia Pasian bawl hi. A hangah pen tunte pen Pasian tawh kilehbulh tektek inah a kibang ding khawng a kineih, a kibat sawm e maw. Kibatsak sawm ci ni. Sum tampipi bei a. Tua kul lo hi. Halleluiah. Inah i gen nopna bang hiam cih leh Pasian a numei pen numei ding mah hong bawl hi ngiat hi. Amen. Tua pen zaza i san theih ding kisam. Pasal zong tua dan mah hi. A kikim cih lenlan pen kei bang inah ka san theih lohna tampi lah khat pen bang hiam cih leh pong kiteh mah ve vua. Kikim lo viang. Numeite bang gik zaw lai, pawlkhat bang mate. Kikim lo e. Neu vet vai e maw, ahi a leh. Neu vet vai, neu mu vai e, kikim peuhmah lo. Kampau khawng kidim leng numeite bang hat zaw lai uh. Ahi a leh. Thu kinial ve vua. Ahi a, thu kinial ve vua. Numeite pen hat zaw mawk uh hi ve. Kikim peuhmah lo hiang. Maw, ahi a. Tua hi ciangah hih Mikangte pauna khat a bang hiam cih leh, nupa kop a hoih ding i cih pen bang hiam, bang kisam hiam cih leh, a bilngong pasal leh, ci a, a bilngong pasal leh bang ci a leh, a kampau thei lo numei kisam hi ci se hi ve maw. In tuate gel omkhawm leh pen lemlian na nih tuang maw. I gen nopna pen bang hiam cih leh pasal a kibang lo diang bawl hi. Halleluiah. A kibang diang bawl hi lo. A hang inah a kibang i cih pen bang kibang hiam cih leh, amah Pasian lim le mel sun pekah a kibang hi hang. A kikim hang bawl hi lo hi. Amen. Tua ciah leitung i paizia tawh pai kha lo ding hi hang. Tua pen kimu hi. Numeite sep theih khempeuh en kisem thei lo. Nau kipai thei lo. I hanciam bang lemtuan lo e maw. Tua man i sep theih loh tam amau sem thei. A hang ni Mary le Joseph i et ciangin ah bang hiam cih leh, amah a suak ding hi ta, a due date hi ta mawk ahi ve. Tu hun te, tu hun pau le a due date cing, mate a due date cing ta. Tua hi ciangah a lawmnu naupai hi a, Bethlehem khua ah a tam sungin a nau suah ding hun hong tung hi. Amau pen ultrasound om lo e. Ahi a, tulai dan a CAT scan, bang cia, CT scan cih khawng maw, tua a tuamtuam om lo. X-ray zong om lo. Inah, a yang vantungmi advance hi mawk ahi ve, den ai ci a. Mate, Kha Siangtho, Pasian nasepna pen advance mawk hi, thei, gensak hi mawk ahi ve. In hih munah pen amah a due date tung ta. A yang a lah, amau lam a khualzin lai. A zin tun nading mun khempeuh ah mi kidim khin ta ahih manin ah, ganbuk ah tung uh a. Halleluiah. Ganbuk ah tung a, mun khempeuh dim khin ta. A tacil ahi ta pasal khat nei-in, puan tawh tunin, gan an nekna kuang sungah a sial hi. Halleluiah. Hih munah kei experience tawh tuni pen tomtom hong hel toto ningin, ka lungsim sungah bang phawk ka hiam cih leh, kei bang ka suah lai, ka unau bang ka suah lai a pen zang lo ah a suak tamzaw ka hi ve. Lo a suak a, inn a suak lo. Pa phot ah inn a suak lo. Inn ah ka nau sanggamte uh a neu pen pa bang pen lamlai ah suak e. Den ai cih a du dei cihte pal om lo ai cih a, siavuan na si bang om lo maw. Midwife cihna tawm om lo. Pasalte pen siavuan hi pah lel. Nupite suak. Khua a no, khua neu, khua no lam a maw. Inn ah khua no lam a pen tua dan vive kei ve, a siavuan siamah om lo. Tua hi ciangah ko zang lo pana inn a ciah ding hi inah lamkal ah ka nu inah ka gil na kei viaw, gil na kei ta viaw, tawlnga ni ci, ka pa tawh kei tawh inah, innkuanpihte tawh. Tua leh singkungpi nuai khat a tawlnga. A tua leh hong suak e. Ka tawlnga laitak hong suak e maw. In tua hi ciangah a gil i lai cih khawng kitan kul ven maw. In tua pen temtawng khawng tawh kitan inah namkhau, nangkhau, nangkhau hi lo. Veih, hi lo, veih namkhau kei vaw. Bang ia khau, khautang, khautang pen a hing singphuk pei huatkhia, inah khau tawh kikhia, i lai khawng a kihen ahi ve maw, kham lam bangah. Cimawng ni pawlkhatte ah, inah khua a no zero te ah pen. A tua dan a hi inah. A bang lem lele maw. A den ciangah sawt lo a pai inah. A khe tawh, a mawtaw cycle ciam lo i ciangah. Khe tawh pai kik inah inn a kitung e maw. Khawng kipia tuan lo e. A lamdangpi khat. Inah Pasian inah na sep ciang pen maw. Bangci dia, ei dinmun tek pen hong thei a. I dinmun tek tawh kituak a nang sem hi. Halleluiah. I dinmun tawh kituak tek a nang sem. Tua pen lamdang hi. Pasian in na sep zia pen. In tua hi inah, hih takah pen, Joseph le Mazihte, Mary-te zong pen a du deih cingta. Ahih mana, a du deih cingta hi napi in a suah nading mun om lo. Hi maw kai ve. A suah nading mun om lo. Inah pawi laitak hi lai maw, a khawmpi laitak uh, kumcin khawmpi ci ni. Inah amau census hi lai ciangah. In tua munah pen amah a suah nading om lo. In hih munah pen suah nading om lo. I cite a ngaihsut ding tampi tak, a ngaihsut huai tampi tak om hi. Inah amau dim khin hi mawk ahi ve. Kidim khin. A yangah pen na khawl lai uh cih thei lo ahi ve. Inah Malaysia ka om lai inah, ei mite ci ni, a min bel gen kei ning inah. Zato kipawlna ka sep cianga, nau suak ding, amau a pasalte na sem ahih cianga, ei kipawlna nasemte inah, community makaite inah va paipih kul e, palai kisem ahih ciang maw, tangzang sem. Tua leh zato i pai cianga pen na lawmpa koi, amah hi pa, zi bang kihau mahmah maw a thu ah. Inah amah a Malay ten la Mangpau tawm bek a theih phial zong Mangpau zang lo seu e maw zatote ah. Tua ahih cianga pen a pasal om kei khawng cih den, amah a Malay pau thei tuan lo ahih cianga, tampi keu thei lo ahih cianga, pasal hi vive, nang zi hau si cia cin, amah Muslim gam in phadawm bilbel maw. Mi tampi kipaipihna. Inah a tua pen khat bang pen bang hiam cih leh, zato pai ding ci, JSKL mate, a thei ten thei ni cin ah, JSKL, zatopi. Tua takah pai ding cin ah taxi tawh pai, inn pana paipih, zum pana paipih. A tua lampi ah, a tui buai, ka zun pai, ka zun pai ci. A den cianga, a bangdan, bangdan ci, a taxi khawng la kilok pian ei cia. Hong suak hiau mawk, pai kei ci. Daw kei ci mawk ka lai sai. Tua zong bel buai mahmah sim tham uh. A tua leh, a siau, a zato pai veve na, tua cianga, a zinglam cianga zuan lutpih ci ni maw, zuan tawh kilutpih lai cia. Inah tua leh a suahna place of birth cin ah taxi ci nong e maw. A suahna mun cin taxi. Mawtaw sung taxi sungah suak e maw. Inah a tuamtuam maw. Inah hih takah pen bel Jesu bang hi leh ama place of birth pen bawng buk sung. Tu lai dan leh barn sung suak ve maw. Inah gudawng sung hi mawk ahi ve. Inah hih kumpi khat a hong pai ding inah bang hang inah gudawng sungah suak hiam? Ahih kei leh bang hang inah bawng buk sungah suak hiam? Mate. Inah a zenzen inah kumpi inn sungah hong suak hi leh ei pawl inah, ei pawl hong ban lo ding hi. Halleluiah. Ei pawl in kizom kha lo ding hi. En ve ua tun i president te khawng e. I tu laitak i Joe Biden mate, i hawmthawh phial zong a, ei tawh, ei hong thei sam lo e mah maw. En i hawmthawh phial zong a man ei hong thei sam lo ci ni. In Donald Trump te khawng, Obama te khawng, mate Clinton te khawng. En uh, en bel thei mahmah e maw. Amau hong thei lo bang hang? Amau theih ding level pen bang a kuate kisam e a? A uliante mah kisam e. Ahi a leh inah zaneite mah kisam e. Mipil misiam mihaute bek mah kisam e. Jesu pen tua dan inah haksatna hong thuak lo hi leh nang le kei a dingah mun om lo hi mawk ahi ve. Aman mun a ngah lohna pen nang le kei in mun i ngah nang hi. Halleluiah. Nang le kei in mun i ngah nang hi. Amah hong kipiakkhiatna hi. Halleluiah. In tua ahih manin ah ei bang lel ciangin ah, ei Zomi, Kawlgam ah a gamzawng pen khat a kiciamteh, maw, tua lakah state khempeuh lakah a gamzawng pen a kiciamteh Chin State, tua lak pana pen ei lam phadiak pen zong kithutuak lo lai, sum le pai zong nei lo phadiak, maw, tua. In, zawng phadiak lai ci ni maw. In ah ei bang lel khawng in ah Pasian hehpihna nuai-ah Pasian i hoihnate i muh theih nading pen Jesu bawngkuang sungah hong suakna hang na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Zalian takin ah kumpi inn sungah hong suak hileh eite a mu dingin ah qualify lo hi hang. Kumpite hong pai ciangin ah ei qualify lo hi ve. Ei a zin VIP lak khel zo lo ve. Tua ahih manin ah Jesu in bangzah takin ah hong thuak hiam, hong kipiakhia hiam? Halleluiah. Hong kipiakhia hiam, bangzah tak ei tang hong thuak hiam cih pen i ngaihsutsut teh, ka ngaihsutsut teh kei bang ka lungdam mahmah hi. Amen. In ah aman a thuakna pen nang le kei a ding thuak. In ah hih munah haksatna khempeuh aman a thuak hi. Mun nei lo hi. Lai Siangtho a dangte, a nungzuite tawh kihona, ngiate mete, ganhingte in ah bang ci a, zute vate in ah kua le bu nei. Ahi zongin ah bang ci a leh, mihing tapa in ahih leh a lutang, a luphum, a lutang koih nading ci ni maw, a lup nading na tawm nei lo hi, na ci ahi ve. Ahi a. In tua in ah a tua hong thuakna pen nang le kei in ah mun i ngah theih nadingah hong thuakna hi hi. Ahi zongin ah hih Jesu pen, Jesu i hong kipat zia pen kiniamkhiat mahmah na pen ah mi khempeuh huam zo mawk hi. In ah haksatna, a haksa, a cimawhte bek hi tuan lo. A mihau, mipil, misiamte ding huam veve hi leuleu ve a hoihna pen. Tun ei pawlkhat pen, ei mihingte pen bel tulaitak nainganzi bang en pak lengah, hih minority te, ahih kei leh hih bang ci a minority mah suak ve maw. Mizawng, ahih kei leh mi cimawhte, a bulphuh loten pen middle class ei dan, ahih kei leh mihau ei dan, Jesu min tawh maw a hau ta e. Ei dan khawng pen hong hel kha lo mawk leuleu ahi ve. Bang hiam cih leh leitung bup i population ah pen a zawng le a hau kua tamzaw hiam cih leh, kua tamzaw leh a zawng tamzaw hi mawk ahih cianga, nainganzi tamaten pen hih mizawngte pen a me zon nadinga paulapa zangin ah, a hau phial zonga mihau khat in vote khat mah nei mawk ahih ciang maw, a zawng khat in zong vote khat. Tua ciah tuate pen deihtaka bulphuh in, ahi hanga a tunga a nei zaw deuhte ci ni, Pasian thupha piaka a haute ahi zong, hanciama a haute zong, tuate pen, tuate le kihel kha lo leuleu e. A lang bai ping suak leuleu. Pawlkhat leuleu in lah, a tua upper class mete, a thettansate a ding bek bulphuh leuleu in, mizawng daipamte a ding hel kha lo leuleu. Hang pen Jesu in pen huamkim mawk hi. Halleluiah. In ah a zawng a cimawh, pilna siamna a nei lo nang le kei hong huam mah bangin ah mipil misiamte zong na huam veve hi. Amau dingin ah, ei a dingin ah vantung mite, bang ci a, vantung mite paisakin mete, tuucingte lakah, ahi a, tuucingte lakah tua hih lungdamna thu pulaksak a, ahi hangin ah mipil misiam mihaute a dingin ah tuu na zang lo, tuu omna hi lo ahih ciah bang na zang, aksi, pilna tawh, khuak tawh a kingaihsun, van aksi tawh lamlakin ah Jesu kiang tunpih veve hi. Halleluiah. I Pasian pen huam, bang ci a, huaikim, huaikim mawk hi. Hong huamkim zo hi. Halleluiah. In tua Pasian a neite ahih manin ah nang le kei in zong amah a sunte hi hang. Amen. A huamkim ding, a huaikim ding, a huamkim ding a Pasian nang le kei in deih hi. Halleluiah. In ah Pasian hong thuaknate pen lamdang hi. In ah eite tang dingin ah hong sihna, haksatna a thuakna pen tulaitak bang phalbi laitak hi in ah, homeless tam mahmah. Homeless lo zong ei inn sung pana mawtaw sung i pai ding bek na tawm maw, tua zani bang mei kituah, mei kicih in a tampi phatuam e maw. Tua lo hi leh a baih lo ding. I gen nopna bang hiam cih leh, tu bang hun laitakin ah, phalbi hun laitakin ah, khua a vot pen, a dam pen hun laitakin ah, inn nei lo, lo nei lo, suah nading nei lo mi tampi, zato a tung zo lo, zato ka a tung thei lo, homeless tampi tak om ahi ve. In a tuate na tawm a huam theih nadia amah mah homeless dinmun la hong pia, hong kipiakhia ahihna pen bangzah tan a lungdam huai hiam? Amen. Amen. Tua pen bang tawh kikhup thei diam cih leh, itna nei mawk hi. Hong itna nei mawk hi. Hih itna pen mihingte itna dan hi lo hi. Halleluiah. Itna, Pasian hong itna pen en it mana aman hong it ci peuhmah lo. It zong it kei zong aman hong it hi mawk ahi ve. Tua ciah hong piakhia hi mawk, hong kipiakhia hi mawk ahi ve. Amen. Ahi hangin ah tua amah hong kipiakkhiatna a sangte in ah, mate, a teelte in ah tua pen hamphatna a ngah hi. Hong piakkhiatna bangbang a hamphatna a ngah hi. Amen. Tua ahih manin ah a huamkim Pasian i neih khak tua Topa in ah minthanna ngah ta hen. Inah tua hi inah la sungah, dena la sungah i sak mah banah bang ci a leh, leitung lungdam Topa hong pai, kumpi za ngah ding hi. Bang ci a, lungsim khempeuh bawlphasak. A Mang lai-ah pen bel a tuam. A Mang lai-ah a Zo lai bang ci a, a etkak dan inah etkak phadeuh se leng tuni ci ni. Inah hih takah pen lungsim khempeuh bawlpha ding kici hi maw, hih lai-ah. Hih pen hih a Mang lai-ah pen bang ciam cih leh, let every heart prepare him room. Khan pia, omna pia. Halleluiah. Omna pia, a khan pia, a khan bawlsak. Omna khan bawlsak. Inah dena i gen mah bang naupangte khawng hong liat tohtohna dungzui inah, nidanga pen li le nga khan sung khatah i koih pen amau hong liat tohtoh ciang kihih thei nawn sam lo maw, tua a khan khat tek mah bang hong deih pian tek mate. A tuak mah zong inn le lo a lian theithei a lei ve ahi a leh. Inah hih munah khan cih hih thupitna pen hih takah hong laksak ci ni maw, hih a Mang lai-ah kilang zaw deuh ci ni. Inah ahi zong inah a khiatna bel a kibang hi lel sam inah lungsim bawlpha cihna munah amah mun pia cihna hi. Halleluiah. Amah khan pia. Khan pia cih ciang om nading, a ten nading, hong om nading mun pia cihna hi. I lungsim pen inn tawh zong kibang hi. Inn sung khatah pen bang hiam cih leh, bang ci a, an buk om ding mate, tui buk om ding, living room om ding, a khan tuamtuam om hi maw. In tua takah khan khat. Inah zani pen, zani thu tam gen pian inah, Pasian i hong hopihna dan, a dan i hong hopihna hi zaw hi. A dan ciang hi kei. Inah strong taka ka khansa na khat om ahi ve. In tua pen bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho tawh hong hopih, hong sim ning ei. Kumpite nihna a lian 4 a neu 4 pan 17. Hong sau pian ni, ahi zong inah sim khawm, bang ci a, lungngai khawm ni. Hih sungah pen bang kimu hiam cih leh, Elisha le Shunem numei mate, Shunem numei. Tua tangthu, tua hi a nuntakna a lahna hi. Inah 8 pan hong sim suk lengah, ni khat Shunem ah Elisha paisuk a, tua lai-ah a hau numei khat tengin, tua nu in an ne dingin amah a sam hi. Amah cih pen Elisha a sam hi. Tua ahih ciangin amah in tua lam a nawk peuhpeuh ciangin an ne dingin tua lai-ah bang zel hi. Hih mihaunu innah, mate, hih mihaunu innah, nupinu innah, Pasian mizatpa prophet Elisha a pai ciangah an pia zel ahih ciang amah zong na bang zel e. Na bang zel innah an na pia zel. Innah piakkhiatna ci ni maw. In tua ciangin tua numei in a pasal kiangah, tu-in en in, hih lai mun hong nawk tawntungpa pen Pasian mi siangtho hi ci-in ka thei hi. Halleluiah. Hih lakah i lungsim hong la mahmah nih om hi. No na phawk uh diam? Nih om hi. Hih lai-ah hong nawk tawntungpa pen Pasian mi siangtho hi ci-in ka thei hi. Ka thei hi ci mawk hi. Shunem numei in thei hi. Theihna nei mawk hi. Pasian mi siangtho hi leh hih lohna theihtheihna Kha Siangtho in na pia hi mawk hi. Thei hi mawk hi. Halleluiah. Nambat khatna. Nambat nihna, a theihtheih nadingin ah, Pasian mi siangtho ahi, a theihtheih nadingin ah, hih Pasian mipa pen a muh ciangin ah, a pualam a a muh mahmah in ah, Pasian mi siangtho hi cih kithei hi mawk hi. I nuntakna, i kampau, i gamtatna, i luhekzia, mite in hong theih ciangin ah, oh, hih pen piangthak hi mawk hi, hih pen Kha Siangtho tawh kidim hi mawk hi ci-in thei hiam? Halleluiah. Mite in hong muh ciang hong thei ding hiam? Tua pen challenge pi hi. Halleluiah. I ki-apna hisak ding hih pen. Kei zong ka ki-apna hi. Mite in hong et ciangin ah, oh, hih pen Pasian ta taktak, Kha Siangtho tawh a kidim tanu tapa hi ci-in hong mu hiam? Thei. Hong kitheihtheih nadingin Paul in bang na ci a leh, mite sim theih nadingin ah lai i hi hi ci hi maw, ei Pasian thu umte pen. Ahih kei leh khuavak bangin ah a tang mite hi ci, ci bangin ah alte hi ci. Halleluiah. In tua ahih manin i nuntaknate, i gamtat kampau luhekziate pen a kithei hiam? Mi in hong thei hiam? Tua pen challenge khat hi. Halleluiah. In tua hi-in ah eite kiangah amah hong pai peuhpeuh ciangin a tun theih nadingin, hih takah i deih napi pen hih tak hi. Eite kiangah amah, a lawmpa kiangah a genna hi-in ah, amah hong pai peuhpeuh ciangin a tun theih nadingin ah innkhum zang kawmah kawm a nei inndei khat bawlin, tua sungah ama dingin lupna khat, sabuai khat, tutphah khat le meivak khat koihsak ni, ci hi. Amen. Numeite thupitna. Hih nupinu in ah a pasal kiangah, hih prophet Pasian mipa adingin ah a khan khat bawlsak ni, a lup nading, mate, a zin tun nading in ah a mei ding bawlsak ni ci-in ah a pasal kiangah tenpih ahi ve. A lawmpan mang hi mawk ahi ve. A lawmpa zong thu mang. Halleluiah. In ah a zi zong pen thu mu hi mawk ahi ve. Amen. Tam gen lo kei ni maw. In ah tua pen thu mu hi mawk ahi ve. In ah theihtheihna na nei. Amen. Nupite pen hong bangci a Kha Siangtho na septe pen na hoih tampi hong sem thei uh hi. Halleluiah. Na hoih tampi sem thei. Amen. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. In tua hi in ah a khan bawlsak uh, Elisha adinga. In tua ciang ni khat amah tua lai-ah hong pai-in inn dei sungah lutin tua lai-ah tawlnga hi. Tua ciangin amah Elisha in a nasem Gehazi kiangah, hih Sunem numei samin, samin a ci hi. Amah in tua numei a sap ciangin ah ama mai-ah tua nu hong ding hi. Tua ciangin Elisha in ah ama kiangah, tu-in tua nu kiangah hih bangin gen in. Thei in, kote adingin hih haksatna khempeuh na thuak hi. A kipiakkhiatnate a genna maw, hih a khan khat tegu taka a bawlsak, a khan a bawlsakna tawh a genna hi in ah, nek le dawn tawh ahi zongin a vakna a piakna, nang adingin bang kong hihsak ding na deih hiam? Ci-in a dongsak hi. Kumpipa kiang ahi kei leh galkap ukpa kiangah nang tangin thu khat peuhpeuh hong kigensak ding na deih a om hiam? Ci hi. Amah in dawngin, Sunem numeinu in dawngin ah, kei pen ka mipihte lakah teng ka hih manin, amah pen mihau ahi maw, ahi a, a tungah, tua ahih man bangmah ka kisam kei hi, ci hi. 14na sungah, tua ciangin amah in, tua ciangin, tua ciangin amah in, tua bang ahih leh tua nu adingin bang kihihsak thei ding ahi hiam, a ci hi. A nasempa in ah, Elisha i a nungzui lo dia maw. Tua ciangin ah Gehazi in dawngin, thu khat bek om a, kongka lai-ah a hong ding hi. Tua ciangin amah in, a hun tun ciangin tapa khat na tawi ding hi, a ci hi. Halleluiah. In ah tua ciangin tua nu in, hi lo hi, ka topa aw, Pasian mipa aw, na nasemnu tungah zuau kei in, a ci hi. 18na, a nuai-ah en leng ah, ahi hangin tua nu naupai a, Elisha in ama tungah a gensa bangin a hun a tun kik ciangin amah in tapa khat a nei hi. Halleluiah. Hih munah pen i gen noppi pen bang hiam cih leh, Elisha tungah, Elisha in ah na kitangsap bang hiam ci a dong ahi ve. Ahi hangah hih Sunem numei in ah bangmah kitangsam keng ci ahi ve. Ahi a, bangmah kitangsam keng. Ka lungsim hong su mahmah khat hi leuleu hih pen. Bang hiam cih leh khat veivei ciangin ah thungetna home cell khawng ahi zongin ah, sani thunget khawng ahi zong, ahih kei leh i kimuh ciangin ah thungetna na tenpih a nop uh om ciang ci-in i kidot ciangin ah kigen tek ahi ve maw, ahi a. Ahi hang pen zani a Pasian hong hopihna pen bang hiam cih leh, tuni lian a dinga, mate, hih pawlpi mite a lian a dinga cin, hih a zakhate online zong te a dinga pen Pasian hopihna khat pen bang hiam cih leh, hih Sunem numei dan mah in ah na gen ngam loh na kitangsapna Pasian hong pia ding hi, ci hi. Halleluiah. Tua pen zani a khauhtaka ka ngah thu khat tua hih tawh hong hopih. Amen. In ah siate zong, ahih kei leh upate zong, ahih kei leh khatpeuh in ah thunget hong ten, na tenpih a ciangin ah na gen om ahi ve. Yang na gen loh na kitangsap om cihna hi. Khat zong hi thei, khatsa tamzaw zong hi thei. Ahi hangin ah Pasian tuang pia nuam hi. Halleluiah. Na gen loh hangin ah na kitangsap pen Pasian in na thei mawk hi. Gen ngam lo ahi ve man. Ken bangmah kisam keng e. Halleluiah. Ahi hangin ah a kitangsap pen ta nei lo ahih manin ah, a mai kum ciangin ah, a kum khat ciangin ah tapa khat nei ci mawk hi. Amen. Pasian a kisap pen a gen loh hang pia mawk hi. Pasian na kitangsap hong thei tu-in ah, na gen ngam loh, na nuntakna sungah, na innkuan sungah, na nupa kalah, ahih kei leh na mailam a dingin ah na kitangsap, thungetna na tawm ah na tenpih a ngam loh bang om hiam? Pasian in hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah tua pen ama tapa Jesu tungtawn pan hong piak thu hi. Amen. In ah mun pia i cih ciangin tua leh hih Sunem numei in ah mun pia hi ci, mun khan pia. Mun pia i cih ciang tua leh Jesu a dingin mun pia i cih ciang bang hi a? Bang ci dia? innteeksak cihna hi. Halleluiah. Leng la bawl lo cihna hi. Ai kei leh hausa semsak cihna zong hi. Ai kei leh tanupi semsak cihna zong hi. Ai kei leh ki-uksak cihna zong hi. A khiatna a tuamtuam om inteh. Jesu mun pia i cihteh, mate, Jesu innteeksak ding i cihteh, Joseph pen Prince of, bang hiam na, Prince of Egypt, mate, Egypt i Prime Minister, kumpi za, mate, ina a kipiakna pen bang hiam? Kumpi panah muang lua mahmah ahih manin ah a zi lo siah tawh ama neih khempeuh ap hi. Muang hi, innteeksak hi. Tua ahih manin ah tua a innteeksak a ap manin ah kum 7 sung kial a tun ding pen, kial a tun ding ciangah pen Pasian in a mang sung pan a gen khin ahih manin ah sum khol uh, nek le dawnte an khol uh hi. In tua ahih manin ah amau pen cimawh lo. Kum 7 sung khol, tua ciangin ah a kik ciangin ah a tua kholte hawmkhia kik in ah a nu le a pate na tawm phattuamna nuntakna, puksihna panin ah nuntakna mi tampi a dingin ah nei hi. Bang hang, bang pan kipan hiam cih leh innteeksak hi mawk hi. Halleluiah. Mun pia hi mawk hi. Hih Shunem numei in zong pen, Elijah pen mun pia ahih manin ah ama kitangsap a gen ngam lohna tawm Pasian pia hi. Tu laitakin ah i piak ding a kitangsam pen Jesu i lungsim sungah mun i piak ding a kitangsam na hi. Halleluiah. Tua mun na pia peuh lecin nang bang kitangsam na hiam? Pasian pia mawk ding hi. Halleluiah. Bang kisam na hiam? Ina a manlang semsem ina Ezekiel 36, 26na panin ah, 26 panin ah 30na tawm khat en suk ni. Ina tua Pasian i hong kamciam i lak ngiat ding mate. Ina tuate i et ciangin ah Isaiah 53:5na hong sim masa ning ei. Ina 50 sung, ahi hangin eite khialhna hangin ah amah kiliamsak a, eite mawhna hangin ah amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin ah nopna i ngah a, ama liamna hangin ah damna i ngah hi. Halleluiah. Dena i gen mah bangin ah eite in ah nopsakna, cidamna, gualzawhna, daupaina, cihtheihna i ngah theihna dingin amah in ah hong thuak khin hi. Tua hangin ah eite in ah gualzawhna a nei ding hi. Ahi hangin ah tua pen Pasian pen mun i piak kul hi. Halleluiah. I lungsim sungah mun i piak kul. Tua leh mun i pia, mun pia i ciang bang hi a leh? Leuleu ah. Mun pia i ciang bang? Mun pia i ciang i lungsim pia cihna hi. Halleluiah. I lungsim Topa tung ap cihna hi. Ina Ezekiel 36:2na sungah, 2:6na sungah, note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. Halleluiah. Pasian in pen hong kamciam hi, hong laihsak ding hi ngiat hi. Amen. I lungtang, i lungsimte, mihing lungtang, suang lungtang, suang bang a khauh, mate, i lungtang teng lakkhiatsakna hong laih in ah nuntakna a hoih hong pia nuam hi. Tua pen Pasian kamciam hi. I lungsim, ama hong deih pen bang hi lel hiam cih leh, na lungtang hong pian hi lel. Ka ta aw, na lungtang kei hong pian hi lel e maw? Ahi a leh, i lungtang kipiak ding hi lel hi. Ina i genteh theih pak dingin ah nupate khawng zong i lungsim i kipiak teh, i omkhop, i omkhop ciang, i tutkhop, i kin a nai khawng i tutkhop ciang zong lungsim om, gentehna bangin ah innkuan khat ahi zong, kei bang naupangte in ah hong hopih zel e, motor kawm khawng hong hopih in, aw, ci pong kai ve. Ina, aw, hoi, hoi, ci pong. A den ciang a naupangte zong a sawtsawt ciang amau tei uh e. Tua leh den a aw na ci pen bang a leh, bang na ci nopna zong nong kik uh e. Thei nawn lo ve. En pen aw ci pong e maw, i lungsim ah pen motor a lampi hawl bek om na, amau tua hong cihsak o, tua hong leisak o ci khawng na, aw le, aw le hi pong ai ciang maw. Ina a kap khawng ciang a mate nau khoi khem ciang, ina ka tua hong leisak ni ci, aw ci ziau pong. I gen nopna pen bang hiam cih leh, i lungsim kipiakna a na thupi mahmah hi. Amen. I lungsim kipiakna, a hiang Pasian in pen tua na lungtang a deih hi. Amen. Ina Pasian i lungtang i piak ding. I pumpi pen biakinn sung om mai. A hiang ina i lungsim pen hua meh, sa meh khawng na zelzel thei maw? Hai kei leh, den ciang a shopping khawng na paipai thei ve ahi a leh. Ina a hiang ina i lungtang a deih Pasian. Amen. Ina a nihna ah, tua ciang ina Pasian ina pen na lungtang hong khelsak nuam. Ina i lungsim bek hi lo ina, i pumpi na sin ah na tuap, na gil, na khuak, i pumpi sungah kitangsap om hiam? A thak a laih thei, a laih thei Pasian hi. Bang laih thei hiam? A bawlpa na laih thei mah lo ding maw? Pawlkhat na ka tuap kisia, ka kal kisia ci. Ina thungetna zong piang kei, ai kei leh, Pasian nasem tampi tak ina, tuap khawng kal khawng a thak a, siavuanten a sit ciang a, a thak a piang kik tam peuhmah e maw? Ahi a leh i zang a hiam? In piang thei lua hi. A original pen Pasian bawl ahi ciah a bawl khat inah laih thei lua hi, ei muh loh kalin. Halleluiah. Siavuante na tawmin laih thei le Pasian laih thei zaw kan lai hi. Tua ahih manin i kitangsapna i pumpi cungah pumpi ama kisatnimna hangin ama thuakna damna i ngahte Jesu min tawh na la un dam dite. Amen. Inah tua ciang a zomah pen 27 ah note sungah keima kha kong guang dinga note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi. Pasian in ama kha hong pia ding ci. Amen. In tua ciangah ei pen vangliatna hong pia nuam Pasian hi. Ama kha, ka kha tha bek tawh mate. Inah a kha tha vangliatna hong pia nuam Pasian hi. Inah a thumna pen Pasian inah i bul hong kipsak nuam hi. I dinmun hong kipsak nuam hi. 28 na sungah tua ciangin na pu na pate tungah ka piaksa gamah na teng ding uh a, note pen keima mi hi, keima mi in note Pasian ka hi ding, keima mi hi-in, mate, keima mi hi-in note pen kei Pasian, note Pasian, keimah pen note Pasian ka hi ding hi ci ngiat hi. Amen. Inah ama mi ahi lote pen ama mi, ama gal ahite, ama pawl. Mate, la sungah zong i sak mah bangin ah Pasian ama mi ding hong teel, hong zang nuam hi. Tua pen Pasian kamciam Abraham tungtawn pana ei Jew-te ahi lo hangin ah upna tawh i lak manin ah tua Abraham tung pan Pasian mite hi theihna a ngah hi hang. Amen. Inah a zomah 29na sungah note hong ninsak thei dingin na khempeuh panin kong huh ding hi. Amen. An tampi ka piangsak dinga gilkial na thuak kha nawn kei ding uh hi. Amen. Pasian ah nopsakna cih theihna hong pia nuam Pasian hi. Tua ahih manin ah i haksatnate pen hong beisak nuam Pasian, hong lakkhiatsak nuam Pasian hi. Amen. Inah a nuai-ah 30na ah, na singgah kungte uh le na lo lai ante uh tampi ka phasak dinga, tampi ka phasak dinga, hong khangsak ding. Na naithate khawng uh hong khangsak ding, na khasumte khawng uh hong khangsak ding. Halleluiah. Minam dangte lakah gilkial a mindaina thuak kha nawn, gilkial a mindai na thuak kha nawn kei ding uh hi. Amen. Inah mite lakah ciang gen lengah ei, hih USA tunte food stamp khawng pen kisiau e zong a ngah thei ding dinmun le siau ding mah hi maw. Inah kei bangin ah, sia hoihsa ing. A ngah thei ding le a ngah thei lo dingte lungpatauh huai lo hi. Inah zong eng kei in lungdam koh dih zaw, na qualify kei leh. Halleluiah. In bang ciah tua a level khat kahto na, level khat kahto ta cihna hi lel hi ve. Ahi a leh tua ciah a tua ding pen i level i sak ding ah, yang tua i mi nai kei level a ngah ten siau ve ni ne, i ngah theih nading. Ahi tua i mi not kei lo lungdam koh dih zaw hi. Heh ding hi lo hi. Bang hiam cih leh mite lakah a mindai ding Pasian deih lo hi. A zawng thilthial a haksa ding a Pasian deih hi lo hi. Amen. In mite in aw hih Pasian tate pen amah it ve aw, Pasian it ve aw cih tua a nei ding deihsak hi. In tua hi na a tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tua ahih manin ah Pasian mun i piak theih nading in ah hih dan a kipia ziau thei lo hi. I siansak ding kitangsam hi. I hahsiang ding kitangsam hi. Halleluiah. Inah gentehna tawpna le a thutawpna pen hih hong gen nuam ing. Inah zani in ah, volunteer teng in ah ka inn uh van zong hi maw. Mei tawh ka inn bel hong halsak sam kei na. Van. Guai, tam ven tua maw tua bang tam thei liang keng. Inah, ai bai pa mate, van lui teng cih khawng, nin teng cih khawng maw. Hong halsak huai ve. Tu dong tawmtawm khu lai e. Mei a om lai ve maw, ya hi ziazia maw. Thei dih ve maw cin, hong pai teng inah. In tua pen, ken bel, pawlkhat pen zong kisam salai pian e maw. Amah a sungah pen, vuk in khuh gawp inah, a sungah bang cih kithei lo e maw. Tua ciah a nin tua a nin lo, tua kigawm khawm gawp e. Sawtpi kikoih zong la kizang tuan sam lo. In tua ciangah lawmteng paina, pai vo teng kisam ken cei cinah, in buah lelei cinah, amah hong deihsak lua hi mawk ahi ve, halleluiah. Inah hong deihsak lua tua ciah hal. Inah, lawmteng a ciah khit ciang van ka et leh sik pawlkhat khawng dawk in, aw hi tua ahi ve maw ci. Kimusa ne maw van pawlkhat, computer van khawng. Patau lo. Ken tua pen hoihsa ka hi ve, ka lungkim e maw. Ka lungkim bang hiam cih leh. Tua hi kei leh, ken bel, guai ip 10 val mahmah ven tua, a lianpi mate kuang zihziah maw. Inah kuang zihziah lawm. Patang bangin bel, hoihtakin a et kei leh maw, kuang zekin a ci kei maw. Inah ka gen nopna bang hiam cih leh. Hong siansuahsak huai maw. Hong siansuahsak inah bei, hi mai ai ve, bei dikdek, bei dikdek. Inah nuam mahmah maw. Inah. Tua, inah. Tua ma pen ken zingsanga pen. No hong pai dih neute cinah. Zingsang lam nai 2 nai 3 dong pen ka inn gei-a building khat om ci leng. Tua pen a veka na siansuah e. Inah hih kei, zingsang ciang bel kizang lian lo maw tua sung. A yang awng ai cianga patang in bel mang ciam ci leng. Hih awng le bel na zat theih nang tampi om veng ci bilbel inah. Tua sung hehnepna hoih khat hi maw. Inah Kei zan thapai a ka sep pen lawmten zang lian lo ahih cianga, a pualam zang kizang hiau ahih cianga mawk suak tek bang e maw. A yang pen mawk suak het lo, bang hang hiam cih leh siangta hi mawk ahih ciang van ut bang bang kikoih thei takpi hi ve. Zumkhal khong laibu ta khong kikoih thei e maw. Tua ahih kei leh hih vai om kei leh tua dan a siang lo mawk de cia maw. Ina hih ina ka lungsim bang phawksak mahmah hiam cih leh, guai, Pasian pen i lungsim sungah mate, ina hong ten theih ding, a om theih ding ina pen i siansak kul mawk hi. Amen. Siangsak i cih teh bang hiam cih leh, pawlkhat pen i haltum kul mawk hi. I lakkhiat kul mawk hi. Amen. Pawlkhat pen i paih kul mawk hi. Hoih i sak lai pawlkhat na tawm pen bangbang hi ta leh, a hoih zaw ding khat koih nuam i hih manin, mate, Pasian pia ding ahih man cia i khel zong kul mai ding hi. Ina i lungsim sungah tun kum thak, kum thak sungah Pasian thupha hong piak theih nading ina, hih kum lui sungah om i gamtat, i luhek, i tuahkhak, ahih kei leh i haksatna, i kamsia, i kisaknate tampi tak, ahih kei leh i duh lai pipi, i deih lai pipi, hoih i sak lai pipi i paisan, ahih kei leh i zongsatna khat ci ni maw, i haksa pipi pen i paisan kul, mate, i siansuah kul zong om kha ding hi. Halleluiah. Hih pen a tuam vilvel ina, deihtak na ngaihsun leng uh ding. Ina kum thak a kikan ding ta ahih manin, a beisa ina i gamtat luhekte, i kampau ziate zong, i ngaihsut zia ahi zong ina, Sunem numeinu ina Elisha hong pai ciang, aw, hih pen Pasian mi siangtho hi, a cih theih nading ina, nang le kei Pasian thu umte ina, mite in hong muh ciang i nasepna ah, i zi paina ah, i mawtaw hawlna ah, i mawtaw hawlna ah, halleluiah, papau ka cih nai lo maw. Ina, mate, i zialzial khat veve te maw, nuam mahmah maw, mawtaw hoih mawk ahih cianga, vit, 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 vit sa. Ina, mi mai khua kipai ziauziau thei e. Ci ciang ei a khial i zong hi khin khol lo maw. Ina, a na khempeuh ah i cihna hi ei, a na khempeuh ah maw, a na khempeuh ah pen Pasian mite hi hong ci duh hiam? Kei bang pen khat, kei le kei khat kisik zel e maw. Ka lasak ka tua ka cih khak aw, ahih kei leh ka tua ka cih khak lo aw. Hih mikangte lak dekdek bang zum khong i hopih cianga mate, huhna khong ngen en, okay, a tawpna bang ciang a phi hong pia thei lo ci ni maw, zum khong hopih hi viang maw. Ina, oh, I do not know, hong thei, tua ko thei kei hong ci hi ve. A hanga pen, sorry, ko hong huh thei kei hong ci hi ve, zum ten. A hanga pen a tawpna, nong dot nop om le, nong dot nop om lai hiam ci tentan teitei maw. I dot nop pen lang gen tuan lo na. What else can I help you? Mata, ina, do you have any other question? Ci teitei, thapai khat ve ciang kei bang kheziau kha kai ve. Kisik kik peuhmah zel e maw. Amau zong kineih lianga maw taw, amau sum le pai a, a nasepna a ya kineih lianga i pang kei zong tawm khat bek Pasian tate buang hoihtakin ah lungdam, i lung a dam lo hang maw. Lungdam bek ci lo ka hiam ci khat maw. Kisik thei zel e maw. No na tua ci hiam thei lo maw. Phone khong ah tua ci la hong huh kei lo ve cia maw. Yang pen thank you hi veve ve. Palik te khawng tawh buai kei na den cia thank you hi veve maw. Ticket khawng ngai hi thei veve maw. I gen nopna bang hiam cih leh, i deih lai pipi, a kitangsam i sak lai ahi phial zongin ah, i habit mate, i cinpana ci ni, i nusiat pawlkhat om kul, om thei khat hi, i zongsatna. Kei ka pianpih hi lo maw, ka tua ci, kei a tua ci ngiat hi veng. I cih pawlkhat pen i nusiat, i paih mai, i haltum kul, ahih kei leh i sawp siang, i siansak, a khan i awngsak kitangsam hi. Tua ciang pen ah Kha Siangtho in hong luah ding a, tua Jesu i sungah hong ten ciangin ah na nuntakna hong kilamdang ding a, i kam tawh i gen loh, i kitangsapna na tawm Pasian in ah maikum ciang, maikum sungah hong dim ding hi. Halleluiah. Tua Topa tawh lungdam thu kom i vekin ah dingto ding hi hang. A thakin ah tua Topa tawh ki-apna nei ding hi hang. Halleluiah. Hih la, keima lungsim sungah a cih tua la tawh ki-apna nei in ah, i vekin ah, a thakin ah khatvei Topa tungah ki-apna hong siansuah in ci ngiat ding hi hang. Ka lungsim hong siangthosak in ci ding hi hang.